Pini 5 Mile along aron barim chingrum amei kapaman pon. Kardom, neli Birta Live thanbangphu Ezekiel Timung, lason angton pen birta arjupon-ik tha. Nim isi ning isi pu athe pi-en ponsi pini bangso kachingrum amei paman pon. Pini heloving pen kevang Sonitpur, Lakhimpur, Manipur lapen kaprek kaprek ahavar pen kevang atum do-an sitame bangso amei along chetongdun rinti. Pini amei along aliha manpeng pen nangkachetongdun akehai Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sitame chetongdun. Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen KAAC along kethe keding atum do-an sitame bangso amei along chetongdun rinti. Manja pen Birta Live apherangke Longkiram Tokbi report. Ui abangke ilitum Durga ilitum along ave, Kali ilitum along ave, Shiva ilitum along ave, Vishnu ilitum along ave, Brahma ilitum along ave, lahai abang along itum dorapet pu aling le ilitum lahai ilitum chipangrum pon nangne, itum arnam pu chitin pon nangne, lapen isi abangke ilitum Karbi aron barim kekroi do-an ke long-ang en kartang, long-ang longduk ke-en atum kali, lake nelitum ke himlok himduk, Hemphu Mukrang, Hemphu aso, Hemthe aso, Bongchin aso, Bongkrok aso pusi pu, long-ang ke nelitum anim along ke se karkli, ajat ase karkli along ta long-ang ke anilo, lake kartang pamelo. Lasi laso abang nanglitum media ajirpo jirpi atum aphan la pachethangpo pusi ning thilo, lasi la-an ningje pensi neli kadokave aphan amut pi, pithe pothe, oi pothe, oi pithe, oi sumthe, oi su-aithe, oi menthe, oi nithe, hemhem arnam, Hemphu arnam ningje pensi neli lamthe pejut chok, kardom. তাৰ পিছত ৰাম মন্দিৰ। গতিকে এইকেইটা দিন খুব পবিত্ৰ দিন। যিমানে আমি ভগৱানৰ লগত নিজক একে কৰিব পাৰোঁ, সিমানে আমাৰ সকলোৰে কাৰণে মংগল। ছাৰ, NSCNৰ সৈতে শান্তি চুক্তি আলোচনা হ'বলৈ গৈ আছে। আমি বৰ্ডাৰ শ্বেয়াৰ কৰোঁ। আমাৰ অসমৰ একো সমস্যা নাই। অসমৰ এই শান্তি চুক্তিৰ জৰিয়তে নাগালেণ্ডৰ ডেভেলপমেণ্ট হ'ব, নাগালেণ্ডৰ বিকাশ হ'ব। আমাৰ ইয়াত অসমৰ তাত কোনো ইম্পেক্ট নহয়। অসমটো অসমেই আছে। ছাৰ, NC হিলছত নিৰ্বাচন, এতিয়া ভোট হৈ আছে আৰু মই কি ক'ম? আপোনালোকে ক'ব কোন জিকিব এতিয়া। যিটো বিক্ষিপ্ত ঘটনা আছে। অলপ ইলেকশ্যন হ'লেতো অলপ সৰু সুৰা হয়, কিন্তু বেছি হোৱা নাই, মই বিশেষ কোনো খবৰ পোৱা নাই। CEM এইবাৰ দেৱলাল গাৰ্লছা থাকিব। CEM যদি BJP জিকে, দেৱলাল গাৰ্লছা। মানে আপোনাৰ ফালৰ পৰা দেৱলাল গাৰ্লছা থাকিব? মোৰ ফালৰ পৰা নহয়, পাৰ্টিৰ ফালৰ পৰা। ছাৰ, CAA ৰ ইমপ্লিমেণ্ট হ'ব নেকি ছাৰ? অসমত CAA? CAAটো কেতিয়াবাই সংসদত পাছ হৈ গ'ল। এইটো কোনোতো বাদ নাই, এইটোতো লোকসভা, ৰাজ্যসভাত পাছ হৈ গ'ল। আৰু কাৰ্বি আংলং six schedule area ইয়াত নাহে। ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াক বাদ দি বাকী অঞ্চলবিলাকত অলৰেডি CAA Lok Sabha, ৰাজ্যসভাত কেতিয়াবাই পাছ হৈ গ'ল। খালি আমি এতিয়া কিছুমান মানুহে কোৰ্টত গৈছে, কোৰ্টত চেলেঞ্জ কৰিছে। যদি ছুপ্ৰিম কোৰ্টে বেয়া বুলি কয় বেয়া, ছুপ্ৰিম কোৰ্টে ভাল বুলি ক'লে ভাল। বাকীটো আৰু CAA লৈ কোনো বিতৰ্ক নাই, এইটোতো কেতিয়াবাই এপ্ৰুভ হৈ গ'ল। Pini abirta lapu-an si kangton pon-iklo, like bom tha Birta Live.